Enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Fall, bamong gumagabloom. Charm Fat Fall, damit ay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Fall, bamong gumagabloom. Charm Fat Fall, damit ay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protect
Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. A first on radio. DZKI Iriga welcomes CNN Philippines to bring you the latest. News you can use. News you can trust. Listen to Newsnight, weekdays, 6 p.m. We now go above and beyond the headlines, followed by Med Talk Health Talk. We'll talk about how to keep ourselves healthy during the pandemic. Politics as usual. In this country, not everything really goes according to plan, and politics is, as usual, Up close and more. Catch CNN Philippines Hour on DZKI Iriga. Weekdays, 6 to 7 p.m. Sa padagos na pagmawot na lalong mapagayon ang serbisyo kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga. Pinag-isipan ang mga bagong programa asin mga bagong personalidad, mga kapaki-pakinabang na informasyon, bareta, serbisyo publiko, asin entertainment. Digdisa na sa pinakaenot asin sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, RPN DZKI Iriga Radyo Ronda. Mas pinahiwas, mas pinakusog, mas pinalinaw. Abangan! An oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Time check. Hatod sa Indo kan Casoreco 3 sa paagi ni Engineer Wilfredo Boxit, General Manager. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Mga tugang Diyos marahay na aga po sa Sendo Gabos. It's just kita kan bulan na Abril, daw kita nin Lunes. Holiday, sabi nga ni kan iba. Katatapos pa sana kan Holy Week, ngunyan, holiday na naman. Sa pangaran ni OIC Station Manager Joey Lim. Ako po na sa indong mga kaibahan ngunyan na pagkaaga digdi sa programang Bicol Connection. Ako po si Philip Barasana. Sa lado technical si Chavo na Obra. Sa information si Jimmy Guanzon asin man duman sa transmitter si Joanner de Villa asin Gualberto Dun Cabrillas. Kumusta sa mga parantabay niya to dyan po sa downtown area kan syudad nin Iriga sa bilog na merkado publiko. Aldaw nin saod kaya matraffic dyan sa Circumferential Road. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Tercer Distrito kan probinsya nin Albay asin digdiman sa bilog na probinsya kan Camarines Sur.
Pag-agi ko po dyan sa may Pabukaw, sa barangay San Juan, digdi po syudad kan Irigay, gwa po dyan na sarong poste ka na telcos na tumba duman sa tahaw mismo ka na tinampo. Kaya pangapudan niya to, so may sadiri kan telcos na pakihalian man tabi nindo yan, talagang delikado yan sa mga motorista. Baka may masabit pa dyan o may mabangga. Hindi kaya ang problema ka na mga poste ka na telcos kung minsan maluluyang klase. Kaya nga ni pag nagbabagyo po baga, apwera kan mga wire na nakakabalandra sa tinampo. Pati sa indang poste na dapat pakarhayon tanganing dai na magkaw sa punin anuman na aksidente. Digdi po sa tung lugar hamak mong tulo-tulo na bagaan poste ka na sarong telephone communication company o ining telcos na pasiring baga dyan sa banwaan ka na buhi. Maray kung arugan pinapasarig, pero kung itong ibanindang mga poste na nagtuturumbahan na, dapat pakarhayon man. Ribaya na itong mga yaon sa barangay. Minsan pati naglalabaw na baga sa kunya na shoulder kan tinampo ining mga poste ka na telcos. So mga poste ka na kasoreko pinagrarayo na sa gilid kan tinampo tanganing day makaulang maski digdi po sa shoulder. Alagad ini man ang mga sa telcos labaw sa shoulder kan tinampo. Ana pakatugdok po ka na sa indang mga poste, kaya dapat asikasuhon. Kaya ning mga telephone company, communications company, digdi po sa tuyang lugar, tanganing daiman makaulang. Tamas kan kaso rekotri, iniyan pigre reklamo maninda ta, pati ang mga poste ninda, pigtado kon minsan. Kaya ning mga sakebol na pigpa para tarakudan, ngunyan kung igwapunin kalamidad. Sabi nga ni Ken sa tataramo na taga-iriga, natataya ito poste. Kaya biglang natumba ta, magabato na ang mga wire na naka-subit dyan sa poste ka na kasoreko kung minsan. Pero kaya itong mismong mga poste ninda, garuday kaya ining mga sa cable, tapos ining mga sa communication company. Dahil na kaya ka na poste na saluhon ang mga pigpapara takod sa poste ninda. Ang iba pong mga cable wire, abang gagabat. Tapos igwapang kung ano pang mga pigbubugtak dyan. Only in the Philippines, arog kayo ni. Pero pag duman ko po sa ibang lugar, dyan sa parting Ilocos region, sa Pampanga, dyan sa Northern Luzon, mayo man akong nahihiling na arog kayo ning digdi po sa Southern Luzon, digdi po sa region kan Bicol na intirong nagkururiyat ang mga linya kan mga telephone company o ining mga communications company. Duman po sa Northern Luzon, ang mahiling mo duman, mga poste talaga kan mga nagsusupply ni na kuryente. Ayusanan mga wire ninda, so talagang itong sakon yan sa nakan nagsusupply nin kuryente. Bakong arog po digdi sa Satuya, sa Satuyang lugar, digdi sa region kan Bicol, ay ano na yan, pig pa para tarakudan.
Kaya ining mga sa communications company tapos ining mga sa cable poste kan kasoreko kung minsan. Dapat magsadiri man po sindanin na poste tanganing day maapektaran linya kan kasoreko trita kung minsan nakakadamay pa. Digdi sa mga communications company poste kan kasoreko na minatom bata day nangani kaya. Awot pamanlugod maresolveran ini kan mga communications company na abang luluya pati kan signal kador dakula kan mga linya. Ang mga kadarakula magining sa mainline. Pero itong mga palaog dyan sa barangay, sara dito na sa non-wire, itong mga optic fiber na pinagsasabi. Na mas lalo nga ning delikado dyan sa mga barangay, kung masabitan yanin pala pa o kahoy, madalion yan pumutol, di mayo na so signal. Kaya ning mga sa internet, hoy, kumusta man pala dyan sa Banuan ka na balatan sa MG Beach Resort? Talagang marhay so pag-apresyar ka na grupo ka na RPN dyan po sa naunang bita ng resort. Mga rin, pwedeng bumalik dyan basta dakol na ang grupo nagatikot baga ko nag-iba. So nangako nin pamahawan ituon sa Legazpi ay pambihirang buhay ini. Ngaro duman na mamahaw sa Legazpi. Sabi ni DJ Mandy, kuwasa ka niya, palibre sa iba. Hindi normal man po yan kung siyempre udaw man gagastuson, arog kaya ng buhay. Ang napapalaban ang promotor kundi dyan po sa Banuan ka na balatan na itong pasiring dyan sa Barangay Kugit, Pararaw, abot na duman sa may pagatpatan. Sa igwa po dyan yung mga porsyon na dahil pa man totalmente tapos, dapat asikasuhon man kan mga barangay officials. Igwa man lamang dyan na nagmamantinir kan bulos kan trapiko, nagkakaburul-bul, iba man pong mga driver dahil nagbibigayan. Makabubuisit, siyempre abala ang biyahe kung mayo dyan nagmamantinir kan bulos po kan trapiko. Nagbabarayad man po baga ang mga mapasiring dyan, may income bagaan barangay. Kaya nindo pag pabayaan ang sa indong lugar na arog kayan ang nangyayari. Maski ang lokal na gobyerno kan Banuanin Balatan, nag-i-income po baga digdi sa mga resort na ini. Kaya asikaso man tabi Mayor Nina Bagasbas, pangapudan tayo ni sa mga barangay dyan sa Banuan ka na Balatan na igwanin mga resort. Tayan, pwede pa yan magkausan in diskusyon, iriwal. Asin bako sana po yan, aksidente. Kung minsan, iba pating mga driver, purong uton man Kung mayo dyan nagmamantinir, kan bulos kan trapiko, siyempre si iba nagmamadali. Kung pauli naman, si iba mapasiring pa sana dyan. Lo mismo nagmamadali man. Na gusto nang makalabto sa kadagatan. Ngayang inaang saan na ngaya kami sa di biyahe, tapos lapakaabala kading pa yan sa di resort. Sa di nalugod nga pa yan sa resort, abala na.
Hoy, good morning pala kay Ma'am Norian Igizabal. Diyan po sa Santa Clara sa Banuan ka na Buhi Camarinesor. Ano arinda makapasyar ako sa imong bar and cafe. Nanganing malasahan ko man an kape diyan sa imong turo tindahan na sadit. Tangon yan po daw sadit sa nang negosyo basta nag-i-income man kita kaysa magparaturukaw lang. Grabe po ang pangangaipok kan ibang mga kababayan niya to. Kaya daw sadit na negosyo linalauganan ninda para sa na may income kaysa man talaga magparatuyo ngawa na panahon na ni kakaunan eda. Ang importante po maging legal sana na paagi kan sa tuyang mga paghahanap buhay. Sabi nga ni kaya itong mga negosyante niya to day man palabi nin dilihin siya. Minsan sa kadidilihin siya talugod dyan naluyan sa tuyang negosyo kung nasobrahan man in pandidilihin siya. Sabi kayan kalamangan na sa kapwa pag grabe man kita pagdilihin siya. Sabi nga ni po kay kan mga gurang ngaya easily get easily lost. Nakaguda man kita pero may katimbang man yan na balos. Kadigdi sa kinaban kung palabi-labi man kita ay talagang tapos dahil lamang kita nag-iras sa tuyang kapwa. Masakit po yan. Dan iba man kayang mga kababayan niya to gusto sana magpara derelihin siya. Alagad, grabe na ang dilihin siya. Tapos dahil man lamang nangihiras duman sa mga tios. Mga daing sukat. Kundi kung minsan man, iniman pong mga tios, daing sukat, kung pagparahirasan na sa naman. Pero sala naman. Yan, dahil nalugod naghihirigos. Dahil na naghihinguha na mapakarhay man ang sa inda pong mga buhay. Oy, good morning Mambalan ki punong barangay Weden Salvadora kan barangay Santo Domingo digdi po syudad kan Iriga. Ki Franz Bardonado Onyedo ki Mini Bagayawa. And siyempre ki Kagawad Benji Raceles asin man dating Kagawad Andre Toralio. Saka sa Pamilya No, Pamilya Esplana, dyan po sa nasambit ng barangay. Kumusta man pala sa high school batch 88 kan Santo Niño National High School dyan po sa barangay Santo Niño digdi po syudad kan Iriga. Greetings na yan haliki Wen Aguilar Salcedo kan barangay San Vicente Sur digdi po sa syudad kan Iriga. Taman sa sakuyang mga batchmates sa UNEP High School Batch 87. Tapos sa sakuyang mga classmate, batchmate dyan po sa San Isidro Elementary School. Ining batch 82.
magkakaigwa pala nin alumni homecoming sa maabot na Mayo 12, Biyernes alas 4 nin pagkahapon, yata kanya-kanya nindaranin pagkakan an kada batch. Yata pala na magkairibang pinagbibilaran sa Goa Camarinesur anum na mga jóvenes na nagadan duman sa Dolo, San Jose kan nagtalikod na Sabado de Gloria. Ini na po itong mga nagkaralamos. Kaya ingat kita dyan sa mga resort, talagang delikado. Kung minsan pag nakatahaw kita, yan ang problema kung maluya-luyaan sa tuyang daghan, maluyaan sa tuyang resistensya, pag abot sa tubig na kita naglalangoy. Ang iba man sa sobra pong kaugmahan na nalilingaw na ito pala na tutuyo ninda dyan sa resort, kundi magkaugmahan alagad kung minsan nabag-upuan sa indang sitwasyon kung minsan kung iba bururat na sa sobrang kaugmahan nalingaw na nasindayaon palan sa katahawan na kan tubig dagat dawa sa iguan ni bangani minsan nalalamos po sa baso, pero ini po ang bagay na talagang dapat mag-ingat kita. Kung minsan nagkakaigwa po nin mga remalaso dyan sa tuyang paglangoy sa tubig. Bicol Connection Report. Kung nag-viral ngunyan retratong ko ni Patricia Pasamonte kung saan mahihiling kaibahan nindang pasahero na naghihimay na sananin lumpia rapper dahilan sa matinding traffic. Kuha ini ni Patricia ka nagtalikod na Sabado de Gloria dumampu sa Kalapandayan, Subic. Kasabay kan traffic na daraman kan mga turistang papuli na hali sa sendang mga beach resorts. Istorya niya, hali man siya sa sarong birthday party, as in inabot na nin sobra sa 4 na oras bago nakapuli sa harong. Pambihira, pag-arog na po kayan ang traffic, talagang mangungonsumi ka. Actually, naghahanap manin talagang bahara sa mga jeepney driver, baka may naitatago sinda kaya baraha, pambira, matungit na sa nakuta. Illegal po yan. Masarap sipang kamukan mga pulis, toklo kamo.
natapos mo na subuot ka na misis na paghihimay niya dahil ta inabot na sindanin banggi sa traffic. Palaan ki dating Konsyal Sani Maestrado ka na siyudad nin Iriga. Siyempre ki Konsyal Buboy Villanueva. Ki Ma'am Impay asin sa sendang bilog na pamilya dyan po sa Santo Domingo digdi po siyudad kan Iriga. Siyempre dyan man sa Masuso sa Barangay San Isidro sa pamilya Coronel. Ki Kagawad Daday Robles Moralio asin man ki Ate Melet ki Manoy Buboy. And siyempre ki dating punong barangay Manay Silita and Manoy Rome Robles. Kada pala na duman po sa Pasakaw, dahil na nag-abot pa nin buhay sa hospital an 8 anyos na aking residente kan Pasakaw, Camarines Sur. Matapos na malamos ini kan Pasko nin pagkabuhay kasudma. Sa initial na informasyon, sigun sa mga miyembros ka na PNP alauna nin hapon kan mahiling ang biktimang si Romel Bagadyong kan San Cirilo Pasakaw sakop na barangay kan Balugo na mayo ng malay sa dagat. May nakapag cardiopulmonary resuscitation as in bag valve mask ventilation pero dahil na naghangos dinaraman sa ospital sa Naga agad dahil na po ini nag-abot panin buhay. Mientras sa ngayman na isalbar man ang aking lalaki na dahil naman nasambit ko na pirang operaan edad matapos na dikit man ining malamos duman sa Atulayan Island. Pinaga-respondihan man ini ka na personnel ka na bantay dagat sangay Philippine Coast Guard Auxiliary 907th Flotilla Squadron kay bahanan sarong congressman na nagkataon na yaon sa naon ng bita ng lugar. Baguan mga ini naka-red alert status an probinsya Punpakan Abril 2 nagpaluwas naman in memorandum si Governor Luigi Villaperte pagpapagrumdom sa pagsunod sa guidelines for safety and security requirements of coastal and beach resorts and vessels with pool facilities. Kaibahan man ang qualifications and requirements of lifeguards for the promotion of life at sea. Diyan po sa mga resort, ako naobserbaran ko, mayo man po diyan mga itinataong gayo, ang mga may sadirin report, resort, ano man ta report. Sa mga malangoy sa dagat, kan mga lifeguard o ining life beast. Kung kada sarong paralangoy sa dagat na madyan sa mga resort, tatawan kay ning lifeguard na ini o ining life vest na susuluton kan mga malangoy, mapupugrot po ang mga resort. Ani ba nga ning mga resort, mayo ng pampatop kan mga kubo-kubo. Pa daw yan ang mga life vest kung talagang ipapautob kan mga autoridad kan mga nanunungdan ana bagay na ini. Bicol Connection. Bihira tayo ba na naman baga nagkakaduruldog ko digday.
Sa tubang kan halangkaw na presyo kan bagas, pinaglinaw man kan National Food Authority ang dahilan kung taano tamayo ng ipinagpapabakal ng mga NF rice sa merkado, sa mga barangay, asin saro sa mga retailers outlet. Sigon ki NF Isorsogon Masbate Branch Manager Jolie Liena Resas dahilan sa rice tarification law ang pagbibenta nin bagas kan ahensya nin babang presyo an napundo na kunsain an function sa naman subuot ninda iyo na procurement o pagbakal kan mga inaning paroy sa mga local farmers tanganing magin buffer stock na ipinagtatagama man sa panahon in mga kalamidad asin man emerhensya. Iniman ana dahilan kung taano tamayo na sindang kontrol sa presyuhan kan bagas sa merkado dahilan ta mayo naman kompetensya asin an mga traders na sanaman ang nagbibenta kaini. Bakung arog ka na dati na apera sa pwede nindang ma-stabilize ang presyo, iyan na autorisado man sindang dakupon, asin patawanin pinalidad ang mga mapagsamantalang traders na nagpapabakal nin halangkaw na presyo. Kung magarumduman sa mga nagtalikod na taon sa mga panahon na halangkaw ang presyo kan bagas, pinagpipilaan kan publiko ang hababang presyo kan bagas na pinagpapabakal sa National Food Authority. Sangon yan, mayo naman magkakayang mga NFA retailer. Bakong arog po kan mga panahon na igwanin mga outlet ang National Food Authority sa lambang LGU na pwedeng magpabakal nin bagas na hali sa National Food Authority nakaput kan Department of Agriculture. Ngunyan ang ginibo man ni Senadora Cynthia Villar gibonin lay. Ini nang inaapod na rice tarification law para bawasan ang mga empleyado kan National Food Authority. Tapos ito pong mga imported na bagas halis sa ibang nasyon pabiluhon ligdi po sa nasyon Pilipinas na magpabakal. Badigdi ining pag-import kaput kan sa tuyang gobyerno na niba po dyan na nagdederlensya yaon man sa laog kan gobyerno kasabwat ang darakulang negosyante digdi po sa nasyon Pilipinas. Kaya digdi po sa ginibong ling ining rice tarification law ginagadan ang mga paraoma digdi sa satuyang nasyon an sa indang pagbuhay. Kaso lokal na mga nagugusi kan lokal na mga paraoma digdi po sa Pilipinas barato an bakal kan paroy kan mga yaon sa kumprada. Yan dahil man po kayang sabayan ang pagbakal kan National Food Authority digdi sa mga darakulang komprada na maiparehas ang presyo kan pagbakal nin baratong paroy ining mga preskong paroy na binabakal kan mga may sadirinin komprada sa mga paraoma. Kan National Food Authority garuan hiling ko nga yan binabakal ka ng paroy 19 pesos pero itong alang ha pag presko dahil man sinda nagpapara bakal kaya nagayot mayo na nga ning mga tauhan ang National Food Authority kaya paano po makakakuha nin marhay na presyo
kan mga inaning paroy ang mga parauma niya to kung ultimong National Food Authority ang pagbakal sana itong mga alang na paroy sa presyong 19 pesos ang kada kilo. Siyempre, kung ang mga paraoma man nangangaipon na kan kwarta, mapisarian dyan sa komprada, dawa barato ang sa indang inaning paroy ana presyo. Bicol Connection Report. Bueno, nasa linya si Karondang Bani, go ahead. Salamat sabi Karondang Philip, kung sa ino, regarding sa labas ng mga karantawikan na programa. Nakaulay ko kasi bago si Police Lieutenant Colonel Ralph Jason Oida, kanang PNP regarding niyo. Duman sa nagdungkaras na barulyada ng ilang grupo dun sa Masuso Spring Resort kanda kaging agdapan na Sabado, and sinabi sa kuya na yan nag-iulayaan na dalawang grupo and maareglo sa barangay. Suntuin mo ako na nasandit na ng dalawang grupo nagpakaistar tabi. Pero then Philip, Sa intabi ni nangyaring resort dyan sa Masuso, Karondang Bani. pakigamit kang talkback, dahil ka masyadong madamog. Sa intabi yan na resort nangyari dyan sa Masuso. 24 iniyo, kanya-kanyang daw kan Sabado. And basabi naman sa pakikipag-ulay niya to, pero nagpuon sa tarong nagkausaan ka rin ibukan sa tarong pambabakbot sa tarong grupo. Kung sa sisimbalot sa pakikipag-ulay niya to mismo, para sa mga may sabiris and resort, isang grupo, itong sarang grupo, garo sa buwak may pinagpiripan na minor na edad sa sarang grupo, and garo pinagpilitan paninalain, kaya kausa na nagsimbulan ng biktima magsimbong sa kang grupo kay niyo, at sa magkaibuan ng mayroon ng tayo, diskusyon ng burulyada, and nasambutan ng grupo. Alam dad, adong mo sa video, halos pirang minuto ang video ito, and narikaro na wala yung nagpatipay ito na ng awat na mga yung responsibility o mga kabuhan mismo pag resort, wala agad pinihimukikan yan and dito police dito sa Sibikan Iriga kung sa ang resort ang pinagsasabi na may mga naka-deploy sila ng mga PNP personnel para po magmando kan gabos ng mga palakawan dyan po sa nasamgitan ng resort sabi Karondang Philip. And basado pa mga duman sa Sangilan, may pinag-post si Kagawad Hernan Daday Robles Morales sa iyang social media account kung sa basahin ko niyo sabi Karondang Philip para duman sa katuyang mga parantabay sabi niyo. And I quote, magandang umaga po. This is regarding the video circulating online regarding the incident that happened and of our resort. The video doesn't fully explain what actually happened during the incident despite what we see in it. So, sabi pa di video, some posted for views even made fun of it and some are just movie for marketing 101. Masabi lang na I was there when it happened, without even knowing the real score. So, sabi pa, there were two parties involved that we advise the general public against disseminating the video of the incident that took place of our resort. Di naman po ito maayos ng social media. Let us give space and respect to those parties. Some of you may think na masasama na ang mga manuntok, and some of you think na kawawa naman based on their online behavior.
So we all know that once something has been done, it cannot be changed or undone. We are for the safety and the security for our guests, and guest management are taking action regarding the matter. Yan, and first, the Kagawad Movement that I will bless in the radio, that is the mention of the social. Ano yan ta perming nakakalaog sa kontrobersiyaan na nagkaperang resort ninda dyan sa Masusuka? Ito, igwa man ba dyan nakalaog na subot karon nag-hotel na dyan? Yan ang sa mga tuyang tanda. Wadaday na hayahayan buhay ang mata duwa sa naman. Baka naman yung si Facebook na nagkaroon mata. Kung nagsalming, di apat na. Ano? Kung nagsalming si Kagawad Daday, di apat na ang mata. Iyo. Kaya lang, sabi ni Kagawad, sabi nga din ito, alam bang ano din pa, from Fulham to Fulham, igwanin sa ka-deploy para Ano yan? May mga CCTV man dyan. siguro may mga CCTV na, hindi siya namin kaya naihapag kung sabi ka rin kasi kung may mga CCTV camera. Ano, mas nangyari pa yan ng mga lumagin na. Ito pa yung video, halos kung CCTV Mga pulis, kulang man. Yan. Ang galing niya ko, masabi. So, yan, ang sabi. Kung nagbili po sa newsroom, siguro sa Bicol Connection Report. Salamat karundang bani sa mga heras mong informasyon. Antes po kitang magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa padagos na pag-asigura na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers. Nadai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asing sigurado nasa tamang standards. Asing safe ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto sad kununyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Pakinggan po natin itong caller na may problema sa mata. Ako si Merlinda Uyan. Nagkaroon ako ng diabetes. Doon ko nakuha ang panlalabo sa aking mga mata dahil sa sobrang taas ng blood sugar ko. So, pag inom niyo po nitong iBerry, Hindi ako nagkaroon ng operation. Lahat-lahat yung paningin ko malinaw na malinaw. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. ahoy!
Kidney Care Time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Aha. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pagkuha ko to result, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay, bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Ball, bangong gumagabloom. Charm Fat Ball, damit kay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Ball, bangong gumagabloom. Charm Fat Ball, damit kay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Luhilian, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan,
Padalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. Padagos po kita digdi sa satuyang programa. Iguana kitang 34 minutos makalampas alas 10 din na pagkaaga. Pinaggangalas ko man po ka dyan sa Masuso Spring Resort na pagsasadiri ka na Pamilya Robles. Ano ibang pool dyan? Biglang nakakalaog ang mga outsider na daibistado. Ano yan, nakakalusot sa gwardya. Ini na hapot dyan. May bantay mambaga dyan. Kung minsan nga ni, sarado. Kaya ito, igwang mga taga-ibang lugar, babae, ginigibo ng hotel, itong sarong pool dyan. Ngunyan, igwa na naman nangyari, duman sa pulpor. Kung talagang mahigpit po ang sendong seguridad, mayong mga mangyayaring arog kaya ng mga untoward incident. Maray kung perming an madulo kanindo si Kagawad Daday Robles ta perming hayahay ang sendong buhay. Pag si Ate Milit, lumismo man, palibriyan ko pa nga, Rakin gusto nila siya ding mag-hotel. Pagkisa na nga si ito, Paul, mag-display, pambira niya ako. Una ko pati itong post sa social media ni Kagawad Daday, pero nasa sanggo ng panlungsod na. Privilege speech na. Dapat dahil na magparapatol kayan si Kagawad Daday sa social media. Mas lalo pang mapararugrugan na problema dyan sa Masuso. May edad-edad naman pati si Manoy Romy, di na magparapaproblemahan ka Masuso. Maray kon si Ate Milit saka si Manay Silito ta istoryahan kakayanin perte. Halawig na urulay ang sendong aabtan. Pero makonsuelo man nakaulay ini si Ate Milit saka si Manay Silita. Pagki Manoy Romy, kunyan lang yan sabi nga ni kan, seryosong urolay. Yata pala na sabi digdi ini pong mga manunungod sa kunyan pamahiin. Subot an aldaw para sa mga may kaputnin tarom asin iba pa delikado. Kung panahonin Semana Santa, pambihira. Maski bako pong panahonin Semana Santa, kadakol bagang mga pinag-oobserbaran kitang mga pamahiin na iba bako naman talagang makatutubod. Na ngaya, daig ka ngaya magsabat sa gadan, lalong-lalo na ngaya kung may dara kang manok na mapambulang, ta sigurado ngaya daog kakayan sa bulangan. Pero ang ibangon yan, dahil naman gayo nagpapara tubod, lalong-lalo na mga millennial. Minasabi pa nga ni na dipindi ngayon sa bahog kan manok, saka sa estira, saka sa tablitas na ginagamit. Kung di malas ka nga, di malas ka. Bakong sautan mo pa ang gadan na yun nakadimalas sa imo.
kung ano-ano pong mga pamahiin an pinagtutubod kaya kan ibang mga kababayan niya to. Although may mga pamahiin man sa mga gurang ito na pwede kayo na totoo man na talagang nangyayari pa ngunya na panahon, pero kadakli po minsan dahil naman nagayo tinutubod kan mga millennial ngunya na mga panahon. Sabi nga ni kan iba tradisyon na sana pag Happy Easter may mga darapanganing arak sa dagat pasiring sa mga pool as in resort. Tapos sabi man kay ning saro ako ani oral daw yaon ang tarom mala okay man ako an matakot kun ang tarom mo lumaog sa ibang sarungan pambira. Todas kita dyan, puputulon ni Mrs. Ann sa imong tarom, Santissima. Di man na sabi kan saro, dahil ako nagtutubod sa mga pamahiin na iyan, as in, sinarungat ko na ang dakol na mga pamahiin, mayo man ki nangyari, siring sa inaasahan kan iba. Naging totoo lang yan kung nagkataon, nagsubo sa mga sabi-sabi. Tapos in English pa niya, only God knows what is best for each of us. No to pamahiin, pambihira. Hindi man nasaro, dahil man tubod, yes po, dahil bali, magtrabaho kang Biyernes Santo, bako sa nang lapas sa katugunan kan kagurangnan pambihira. Tapos ining naging tradisyon na sa pamilya mi an magtubod sa mga pamahiin kada Holy Week, mayo man po maraot magtubod, depende naman po. Kami kaya nagsusunod kami as a sign of respect to our elders. Iwas disgrasya man kisa magbasol man sa huri pag may nangyari. Ayan, iba man po. Kaya ang tinutubod na ang pamahiin, kung minsan sobraman, ay gawa man ng mga maray na pamahiin, pero kung itong iyota ng pinagasusunod, saka an kagurangnan bagamayo man surat sa Biblia ng mga pamahiin. Mayo man pong maraot kung magtubod kita, sabi ka ini sa mga pamahiin. Mayo man pong mawawara sa to, pasiguro sana. Para sa kuya man ang kadakol na mga pamahiin na dapat halian, ini pong mga marites. Minsan ang mga marites baga kung ano-ano ang mga pinagagigibong mga istorya laban sa kapwa. Dapat magkaharali ang mga marites digdi sa kinaban. Kung pwede kung nagmamarites ang sa indang dila maglipot. Ani ba sigan pakiaram kan buhay kan kapwa na daiman makakatabang sa iyang pagkabuhay. Hoy, good morning palan ki Attorney Nonoy Wapirina. Ana City Administrator po ka na siyudad din Iriga asin man siyempre ki Mayor Rex Oliva sa gabos na mga yaon dyan sa City Hall ka na siyudad din Iriga. Kundi sa aga pa na laog ninda ta ngunyan holiday.
aldaw kan magigiting na mga ama. Bako sa nang itong mga soldados. Saro kayan sa magiting na ama si Deji Mandi. Tigasin. Dahil ang paghaluan ng tagatulog. Kaya para disturbo itong ka pangaya ko. At di ka magparatulog. Tamay bloody ka. Kamurumod to. Di magparatulog pag mo to. Pero binsido man ako kay Niki Deji Mandi sa na saro talagang magiting na ama. Tigasin, tagasaing, tagalabat, tagaluto. Kaya idolo kan mga takusa. Pwede ning maging pinuno. Yan mga takusa digdi sa Nasyon Pilipinas. Alagad, piso-piso sana kada sarong takusa. So, milyon baga po ang mga Pilipino makakatipon. Mapakonselo lang ito si Deji Mandi kun minsan purong uton. Saka inian magiting sa English na mister. Maray so saro man na Deji. Si Deji Jibit pirmingan isip ka ito yaon sa isla. Hindi sabi ko manday ka mabubuhay sa isla kun uda babae. Kun mayong sirena ta mapungaw an isla. Diyan po sa isla kun minsan ang mahiling mo sana puro kadagatan. Mga dikit na kahoy, tapos gapo. Kaya mapungawan na pagbuhay sa isla. Pero kung makahiling ka nin sirinang naglalatawan na payo, ay talagang mahalian sa imong kapungawan kung di ka naka-star sa isla. Lalong-lalong nangon niya na panahon na grabe po ang init. Kaya ang mga tao gusto pirming nakababad sa tubig. Maging dyan sa mga resort na tubig tabang, resort na tubig dagat. Dakul po ngunyan ang nagpaparigos kaya dakul ang income kan mga resort. Ang iba man na mga nag-uugma sa sobrang kaugmahan, kamunduan ang inaabutan. So iba, igong nagkakaralamos. Tapos iba man nagbuburulyada na sa sobrang kaburatan. Lalong-lalo na po ang ibang millennial ngunya, nagkukuror sunadahan. Ito nga bata ko ito, ito ta pinagpapakiaraman mo. Ngunyan po, maghiling ka lang nin maraot. Ay, siyempre, ano bang hobinis? Tan hilingon mo, abang lain. Siyempre man, kung so babae man, iba man ang pinapahiling. Ano ba kayang babae ngunyan? Talagang lalaugon man ang tentasyon sa imong mata. Ang mga sulot na hiling na ang daghan. Siyempre, daw ay sayman, pag-abot sa parte po kan lalaki, dayan makakatios pag may mata na daw maghiling. Tuwaning mga paratinda, dyan sa Banuaan kan buhi, sabi, kaitong sarong paratinda ng tilapia, oh, ito ngayon mga mata ninyo, miling ito kung nag-aging siksi, kamo ngaya, di na naman mapakali ito mga mata ninyo. Ay pambihira, kaya dapat magsulot man in tultol ang iba pong kababaihan, lalong-lalo na ang mga hobin. Kung mahiling ka mo itong mahilig sa mga lumbod, tapos ang maliligayang araw nindo. Ani
iba man po pating mga lalaki, makahiling lang nin sexy. Halos hubaan ang hawak at may sulot pa man. Ay, pambira kaya. Minsan, kaya dapat magpahiling nin maray man na supong. Pusulot ang babae, tanganing ang mga kalalakihan man, day madara sa tentasyon. Minsan, ang mga nalulupigan, kuwasa. Ay, kung ano-ano na bagaan mga sulot. Sabi ni DJ Mandi, daw nga sa likod, may baak na. Pag-arog na po, kayan talagang, anong nangyayari digdi sa kinaban? Ayan sa nanganing mga ayam. Pag kinikiragan po bagan ayam, dyan sa pagtaraid na harong, ay, dahil mapakalian mga lalaking ayam. Tarusan ng ayam, pigaragaw. Nagduduro lang ayam. Kaya day kami nag-aataman minsan in babaeng ayam na ginigikanan ng kariribukan. Mga perwisyo sa tao. Saka, ano man ta, ang iba pong lalaki, magparapakiiwal pag abot sa babae. Naan babae digdi sa Pilipinas, mas tubo sa mga lalaki. Sabi nga ni kay itong sa kuyang teacher na babae kan high school, matuod nga yan. Na babayi pwedeng amo na mamiraw, ay depende niya ako yan. Nagkain dilugod na agom si madam na anget sa konserbatibo man kaya siya pag abot sa mga nag-iilusyon. Kaya digdi po sa Pilipinas ang ibang mga naaanget, naggugurang, sabi kan iba dahil nga nakakanamit kan luto kan kagurangnan. Iyo po yan sa mga konserbatibo, sabing mga Maria Clara. Pero dikit na lang po ang nahiling kong Maria Clara digdi sa Pilipinas. Ito man nakaulay ko to sa Metro Manila. Kulang na bagayading virgin sa di Manila. Pambira niya ko. Adaw, ara mo man. Puro mo naman na risa na ang mga babae digdi. Bakaw ng mga virgin. Matulis man gayud si Manoy. Baka na experiensyahan man. Pero may sakoniho man, ang style. Kiraman daw pinagnamitan ni Manoy. Ay indang buhay. Pero kung babae po may playgirl, mas dakol man ang playboy na sabi. Sabi ka itong sarong nakaulay ko, mga rabit-rabiton. Santisima pag-arog po kayo ng buhay kan tao. Dahil kontento sa usad sana. Bako yan miyembro kan magkausad. Miyembro yan kan magkadakol. Hindi ngon yan, digdi sa erga. Digdi na po kita sa mga arriba. Sabi ni DJ Mandi, arriba, ari pag iba-iba siton. Sa politika. Tamagulo ang politika kung magpara-iba-iba ka sa politika. Dapat gibuhon sana so tamang gibo. Kung ika politiko, ang sinumpaan mo magtrabaho, magserbisyo, gibuhon mo sana. So ikakarahay ka na sa imong kapwa, ka na sa imong nasasakupan na lugar.
Takon minsan pag nasobran man in politika, yung man sa nang minaula sa imo, pag-aabot sa eleksyon. Saka dapat dahil man palabi-labi magparapayaman ang ibang mga politiko. Nadigdi po sa nasyon na Pilipinas kung minsan ang kaisipan kan ibang mga politiko puro sana makaguda. So sinumpaan nindang magserbisyo sa kapwa, lalong-lalo na duman sa mga tios, nalilingawan. Nararamraman sana otro eleksyon. Tapos sabi nga ni kan ibang nakaulay ko, otro potnay. Otro nga butig, kung sa bato, otro boboa. Kaya kita man pong mga butanti, kunya nun taman na dahil na pagpaganahon kung ang ibang politiko mahilig magpara bubwa potnay. Napot ko nga ni si Jonathan, karondang Jonathan Oliva kung ano ang tutlangan. Ay, mga sawareng. Ayan po sa naba kung minsan pag naanggot baga, tutlangan ka. Ay, indang buhay tapo inidigdi sa nasyon Pilipinas. Hindi magpraisip kan ano man ang mga problema ngunya ng mga panahon dawa grabe na ang pinapas antang krus sabi ni Arsobispo Terona. Mga pag-iriba taman sa nangyari di sa kinaaban kapwa taman sa naan pinapas antang krus kung kita pigpapara padipisilan. Sabagay totoo man. Kaya kita magparapadipisil sa kapwa niya to. Tanganing magin hayahay sa napermian sa tuyang buhay. Bueno, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa pagpaabot nin informasyon sa luwas. Si Vanessa Capalos Tataro. Sa lado technical si Chabe na Obra, sa information si Jimmy Guanzon, man sa transmitter si Joanner de Villas and man Gualberto Don Cabrillas. Sa pangaran po ni OIC Station Manager Joey Lim, ako po si Philip Barasena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang